Grand frère, je souffre. Mes enfants n'en peuvent plus. Je t'ai demandé de l'aide, mais tu as préféré m'ignorer. Notre père République m'a promis que si j'avais besoin d'aide, tu serais là pour moi. Grand frère France, mon petit frère souffre. La fraternité que m'avait promise père a disparu dans le néant. Notre famille se déchire, telle une feuille usée. Grand frère, regarde-moi, c'est moi Mayotte. As-tu honte de moi? Mes jours sont comptés, mes enfants sont désespérés. Grand frère, mes larmes ne sont pas suffisantes. Ce fléau qu'on appelle délinquance a pompé tout mon eau. En ce jour, je continue à espérer que la fraternité entre nous deux existe toujours. Je n'ai plus de souffle, mais je continue à crier. Je ne peux pas abandonner alors que j'ai des enfants. Mère Nation, où es-tu? Père République, où est la fraternité que tu m'avais promise? Tous les jours, le sang de mes enfants est versé dans ma maison. Tous les jours, je t'appelle et tu m'ignores. Tous les jours, je me bats pour un avenir meilleur. Tous les jours, on me critique car je suis le plus jeune. Aujourd'hui, je n'y arriverai pas seul. J'ai besoin de ton aide, mais j'ai peur d'être un fardeau. J'ai peur que nos liens se coupent. Hier, tu avais besoin de mon aide pour combattre tes ennemis. Je t'ai alors donné mes chers enfants. Aujourd'hui, j'ai besoin de ton aide pour combattre ce fléau. Que vas-tu faire, grand frère? Mes enfants ne sont plus libres de circuler chez eux en toute sécurité. L'égalité entre mes frères et moi n'est pas respectée. La fraternité ne s'applique qu'aux plus grands, alors que père m'avait promis la liberté, l'égalité et la fraternité. J'espère que ce message te parviendra. Je t'aime, grand frère.